Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat kita membaca mahal qiyam itu. Millauki, eh surona Puang Allah Ta'ala, angakuika kasi sebagai ummatta. Udah Nabitta. Yang kedua, eh surona Puang Allah Ta'ala, tarenga kasi kesempatan sitarupa sibawa idi. Yang ketiga, eh surona Puang Allah Ta'ala, tarenga kasi syafaatta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah. Pale ko tiwi toni wae, itu makanja yakko mahallul qiyam, ibukaki iyaro patutuna waeta. Iyaro tau riolota riolo, ko melo mappabarasanji, rata-rata tau engka wae sikaca napatudang ko sideppena Pu Imang. Nasaba iyaro